Hmasan hun ṭha hun lo hung petu ei Pathien chunga lawmthu sien la. Tu tieng an thawka lo tia. Kan tam khawp el a. Chu lai tieng chun ka sanghai nang PP pawla um sawt tak le ama pawla um naw tak i ni le nangin hun hung nei la mi tia. Tuta ka hung hril nuom tak chu, a ṭhen chun lekha in lo hmu ta khawm ka ring a, in lo tu tiem mek ta khawm ka ring a. Chuong hai chu kei khawmin ka pi chanchin tlangpui hung tiem lang ka nuom a. Chu chu tuin tiem langna hung nei ka ta. Kan nu kan pi, Pi Lunghil Khawbung chanchin tlangpui. Kan nu, kan pi Lunghil Khawbung hi par seilientu nu nei lo, a pa in a thisan hnungin a ṭahai enkawlna hnuoia umin lainatu le hmangaituhai dawn theiin a um hlak. Seilientu nu nei lo tieng khawm nau hieng zat mi neiin tumruna, taimakna, hmangaina in a mi enkawl seilien a nih. Ama hi Pathien ngaisak mi tak le ṭawngṭaina ngaina mi, insung boruok a siet huna khawm sungkuo maicham neia Pathien rawn hlak mi a nih. Sawma pakhat le thawlawm ieng po khawm pek ngai poimaw hlaktu a nih. PCI kohran inṭan hlima Biate ram Synod Sangbar Presbytery hnuoia nuhmei pawla a thei ang anga rawngbawl le kea tlangrama inkhawmpui fe hlak a nih. Rawngbawltu a chin a lien le mitin ngaina dan a thiem hle a. A thi hma chen khawm khan hriet zingtu le ngainatuhai kut chawi hmu ding a la um zing a nih. Ama hi mi inphalam le mi tlawmngai thei tak, zingkar inhma taka thoin a sin thaw thei sung po khan a sur a sa hnuoia rinum harsa khawma huon le lo hmahai a sin thaw in chu el khela puon khawng thiem tak a nih a. Inchuk lo ding chun economic khawm thiem hle a nih. Nu ṭhenkhat chun an nauhai thlir bik an lo nei el thei. Ama ruok hin chu nau hi zat hi a mi chawi liena pakhat khawm hi thlir bik a mi nei ngai nawh. A chu el khela a tuhai chen khawm a ngaina in a hmangai seng a. A mi lo hmangaina le enkawlna ngaituo chun a dam sung nia inthawk tu chen hin hrul zo lo hmangaina pek let ve hi kan bat tak zet a nih. Kan nu, kan pi Lunghil Khawbung hi a rawngbawlna hin chawl nuom ngai naw a, a chawl nuom ngai naw a. Voi khat chu PWF General Committee thurel chun tarhai sin thaw thei ta lo chu target siem pek ta lo dingin thu an rel a. Ama in a hriet chun a nuom naw a. Kei chu um hmuna khawm thaw thei ka la hau tiin bekan thu le buman bu ul hmin zawrin 2006 kum bul chen khan a thei ang angin Pathien rama rawng a la bawl a nih. Sam 92 bung 12, Sam bung 92, chang 12, 14 chen ei hmu angin, mi fel chu intum angin in no hlut hlut an ta, Lebanon tlanga sidar thing angin inthang duok duok an tih. Tlang hnung khawma la ra rawp an ta, tui hnang pai ṭeuin hring hlut hlut an tih, tia inziek ang hin kan nu kan pi, Pi Lunghil Khawbung a dam sung nia thil thaw ṭhat inchuk ding chanchin hmu thei tam tak a um a nih. A nauhai le tuhai vawisun chena Pathien malsawmna le ṭhuoina kan dawnghai po po hi kan nu kan pi Lunghil Khawbung a mi enkawlna, a mi hmangaina le mi ṭawngṭai pekna zar liu liu a nih. Ama chun rinum le harsat kara khawm a mawphurna sin ringum taka thaw zoin ei biek Pathien hring kuoma a lo chawl ta. Ama a inchuk ding umhai hi entawn ṭulna hmuna entawn thei dingin ei inritsak hle a nih. Buotsaitu Pu Lalrosang Khawbung le a nauhai le tuhai chanchin tlangpui ei hang tiem a. Ka pi chanchin kei khawm bau khat bau hi ka zuk hril nuom a. Ka pi chanchin bau khat bau hi kei khawm ka zuk hril hmain, nakie ta ka pu in, ka pu Ngamin lawmthu a hung hril hai kha, ei mei ti ding hi khaw sunga nu le pa tam tak, u le nauhai khawmin bufai ni sien la, thing ni sien la, ei thei ang ang kawng iengkima in mi ṭhangpuina hai po po kha kan theinghil naw a, kan lawm hle ni ti chu ka pu hnunga khan zuk hril sa ni sien la, chu khela mipuihai, vawisun ni nei en chun a lum hle ni, ei khawmuol kha a lum hle khawmin hi, hieng zat mipui in mi hung pek a. Chu ruol ruol chun nakie ta pastor hai, muffler hai ei hei pek kha. Nu le pa hai, ei pek nuom ei nei a, ei pek nuom vawng cheu a, amiruokchu ei pastor hai ei pek hin, mipui po po aiawa ei pastor hai kan pek a ni ti kha, ei mi lo hriet pek sa ding, ka la hung hril lang nawk a nih. Chu khela, ka pi chanchin hril ding hin hunin a mi dai thei ding naw a, hril ding tak tak ni lang a san chu kei ka mimal a hin, bik takin kan zuk ti ka ti, bik takin ka pi hi ka nu nek hin, keiin, ei mei ti ding, ka chin lai po po ka theinghil thei nawna san chu ka nu hi in hriet a, khang lai khan naupangte ka ni lai sumdawngin, hmun tin ram tina thuomhnaw hai lak a zawng khawm lak a, kei hi ka vang nei khawp el a, ka nu in mi dawn naw che lam, nu te ka hau a, nu hi pasari ka nei ka ti a. Chu ruol ruolin ka chin lai po lem lem chu ka pi hi nu ka ti hlak a. Ka nu hi a khuol hung inzin hin, ka pi kuoma, U Thangmawi hung ta ka lo ti hlakin, kei khawm ka hriet a. Chuleiin chun ka piin a mi lo hmangai zie chu, khang lai khan, hi keima hin ka hriet a. Hi, ka chin lai po po, ka nu khawm hi, nakie ta ka zuk ti ang chun, U Thangmawi ka ti hlak a. Chuong chun, nasa takin ka piin a mi lo hmangai a, a mi lo enkawl a. Hi, khawvela ka piin a mi bosan kha. Hi, kan pam lia, a dam naw khawm khan, na deuin a lo zal khawmin, a na ni tiin, harsa deuin mi kha sawisak naw reng reng, na kuma zal hnung khawmin ka pi kha, ka mitthla kha chu. A ni, a um thiem a nih. Mi ṭhen chun, mi dang dang khawmin, ka pi hin a mi hram khawma, a mi ti khawm ei la hriet naw ni, natna khawm a um khawma, mi a rau khawma dam tein a rau a. Nakie ta ka pu na ti ang khan, ka pu khawm, ei mei ti ding vawisunin, sipai a na, hmun dang danga contractor a thaw, politics a thaw, um bek bek naw. Ka pi kuoma um rawntu ka ni leiin, ka pi mi hmangai zie hi ka hriet chieng a nih. Chuleiin vawisun nia keima mimal a hin, ka malsawm dawngna khawm hi ka piin mi lo insuktirna lei hai ni nga ti ti vawisun ni hin ka hril ngam a nih. Ka piin, nilai zan a ni le, a mi ko khawm a tuhai po po, Bible sang, thar khat thar ni a min tiem tel thak a nih. Chutaka inthawka chun inkhawm zingkar hin, ka hril suol naw chun nuhmei ka nei hma po chu a kuoma ka zal hlak a nih. Ka pi kuoma ka lo zal hlak a nih. Chuleiin chun ka ngaina a nih. Ka sanghai po po khawmin kan ngaina seng lai zing a, kei chu ka ngaina bik a nih. Ieng lei ti chun, ka tleirawl, ka naupang inthawka, ama kuoma lo zal a, ama kuoma inthawka, ka chin tia inthawka, school ka hai kaiin, thil ṭha lampuia mi lo zirtirtu ve a nih ti hi ka hriet chieng a nih. Chuleiin chun, a tuhai nasa takin, tu khawm, tu 35 a nei a. Nau nei zat hai chun, ei zie vawng a, tu hi 35 mi nei a. Tu 10 khawm 26 a nei an ta. Chuleiin chun a tuhai malsawmna nasa takin kan hei dawngin kan inhriet a. Kei a mimal a hin khawvel thila ding chun Pathien zarin EM hai chen hai, chairman hai khawm lei lo chel thei ka um hi. Chu ruol ruol chun ka sangpa tuin BD inchuk zing a um a. Chu khela sawrkar tieng officer khawm ni sien la kan insung a hin. Bik ten a tuhai kan hei um ta. Chuleiin chun kan pi hi kan lo ngaina a nih. Christmas a ni sien la summer chawla school kan hung chun ka pi hin um dan ding hi lungsen lai takin ei um khawmin ka pi hringnun a lo hmang hai ka en chun ka lung hi sen thei naw reng reng a nih. Kei mimalin tu khawmin khawvel ti ngai ti hmun tin ram tin ei um ei fe. Chuong lai zing khawmin ka pi kha nakie ta, ka pu lamin a hung hril kha. A lungsen hmel reng reng kha ieng angin buoina a um a, insunga a lo buoi ni khawm ka pi khan lungsen loin, innui deuin thil hi mi lo rel bawl hlak a nih ti hi kan chieng a nih. Chuleiin chun vawisun nia kan malsawmna dawngna hi ka pi mi seilienna, Pathien ka pi zarin malsawmna kan dawng a nih ti hi keini khawmin kan hei hriet a. Chuleiin chun hril ding tam si le sien la khawm vawisun ni hin hril ding chu a tam taluo ka pi ngirhmuna. Kan huonhai ka enin, tel ka ti, ka pu chu mi sipai a nih, business ding a nih, contract a lo thaw la han um naw a. Huonhai khawm hi ka piin hang a lo thaw. Huon fe dan ding le, rengthei phur dan ding le, iengkim ka chin laia mi lo inchuktir a, ka sanghai le hin a mi lo hril a. Huonhai hi ka enin, ka va fein, tlang tieng ni sien la, sawng tieng ni sien la, ka pi hmel ka hmu hlak a. A san chu, hi lai zawngṭa kung ni raw se, aghor kung ni raw se, a phun dan dinghai, hieng ang, hieng ang a nih. A mi ta, a mi inchuktir a, tuthlawhai ni sien la, ka chin lai po po a. Hi thingrai hi hieng ang a ni phun hlak a nih tiin, kawng iengkima mi lo inchuktir hi a nih. Chuleiin chun huonhai ka hmuin ka khuo hi sawl hlak a, ka pi kut ra ti ngei ti. Tu chen hin, a thil thaw hi, a tuhai chen khawmin, a nauhai khel a tuhai khawmin, kan la fak phak a ni chu, a lo inrim ra hai kha. Hi chu tlawmte a ke ti an thawk a, ka la zuk hril sa ni raw se, ka lawm e.